Ikatunan mangda tan keneng tulah pamiti. Wah! Yakin ralung listu ayu paripurna tanpa pada dibia. Sugra-sugra sisip titiang. Pamulih kasemah titiang yaning sinembah enak. Pepareng alungguh kalunggah lawan siripun kekayu. Suksema, suksema titiang Ratu Hyang Ibu. Kéné nak dadi sisia mara ya kanggo. Men tiang tan kanggo, né peteng lemah né perantan no. Cara nyai, sisia buka dalu warsa nyai. Tuh ngarianan né perantan api kayun atur bogo. Ijo tekan itu. Sing tiang wénten, I Rarung tuh masak ngatu. Oh, sing ada, cuma. Tiang kan tinggal celek manten tuh. Tinggal celek, Gojek rauh. Eh, Gojek rauh, Gojek teka, atu teka. Eh, atu teka, atu rauh. Atu rauh. Pesan Gojek langsung amah tuh, plok, plok, plok. Eh, bisa dadi orang-orang amah sih, yo, eh. Iya, iya, iya. Dan gitu. Mangkin ida sing dadi ngamah sing ngajeng sing dadi. Kemudian? Terus puasa. Itu dadi puasa dan. Dan gitu sing dadi jabang. Oh, saya jadi Pak De. Iya, Pak De. Pak De. Sebenarnya dosen nih. Dosen nih. Makanya harus hadir pasti ini dosa. Apa katanya tuh? Puasa kan? Gue nak gedé kénten aduh. Dah, rambut itu pindah ke salon tuh. Ken. Hah? Klem, bulun cicing nih ngono. Nyak, gebrong-gebrong kéné. Akan mau curly ya kan. Wih. Persis cara kuluk tadi. Kuluk cak gedé kan gebrong tuh. Oh, cak nyatu lah. Ya, durus-durus Ratu Hyang Ibu. I Rarung semakin lama semakin cantik gitu, aduh. Dia cara gedebong majemuk. Artinya? Moglong bin lembuk. Ternyata buang tuh, guys, nih. Jelas, buang. Ingat, Ki. Oke. Orang yang sing lah cucu deh. Punapi? Masih samkia apa tepuk. Yang sing ngetuk pidan makesikat maksudnya. Nggih. Terus, nah? Pang Belan ya Bapak Yoga. Iki, iki Pang Belan ya Pak Yoga. Tukang sikat masih ya. Oh, Bapak Yoga tukang sikat. Oh, ya, maro buka kartu. Eh. Bapak Yoga tukang sikat kayak pencung sesep. Padahal Bapak Yoga maro. Kok lagi di tengah bareng nongos jauh di kamar mandi. Oh. Bolehnya WC ya. Oke. Saya misi pengancing, ah. Tuh misi pengancing. Orang macam. Lalu. Ya. Yang orang mati yang gamal. Tuh, tuh, i anu, i sopo. Sing orang mati yang gamal mati ya. Nah, sing kéké mati sing ngalem kayak itu hitung. Santai ke yang. Oh, cingpir. Nah, gelis kidek tuh, nak ke Buddha sesun. Udah, dia karalung yata kita. Inggih nawak titiang Ratu Hyang Ibu. Enak yata wakaken taninganta persamurung waken warwakian pusira walunata. Kayu mangke. Sing dadi bedik mamunyi apa aluh ngartos. Lo bahasa Kawi ada nih. Oh. Nyidak bahasa Kawi apa bahasa Inggris? Okay, alright, you know. After you. Oh, yes? Yes, come on, baby. Okay, let's go. Let's go. Kéné nak giring, nak duang, nak ikan tuh apa? Kena apa? Sayuwakti, niki kaya ring sikian titiang Ratu, mangda titiang tetasuni. Apa niata kateka teking mangke antian borah mantia yata yukti. If you come here, is this your restaurant? Kan bahasa Inggris juga harus. Bramantya is mean hungry. Hungry. Is, yeah. Jero is memargai. Margi, aku gua malah margai gitu. Yang nyidot bahasa Inggris cara bungut cang, eh. Kéngkén? Besok mulih singgah di Peken Mengwi, eh. Eh, dauh nah. Oh. Kemudian? Meli sela Bali. Begitu? Ke jumah kukus. Kéngkén? Bos, bos dan bunga. Ngapa cara bungut iya? Eh! Santai. Santai, Pak De. Eh, Pak De? Pak De puasa, ya, kéngkén. Ini Sing alih nyi di pujung. Ya, nyi munjatin nengal-nengal nglampan calonarang munjatin. Natan ya kénten. Yang mas serius sing ada buka YouTube nah. Olih wara. Titiang. Kateka tekéng mangké. Wenang kita makarua. Jumujuga yatwaning Kediri Raja. Petakena kepatihan pusira. Karyana Patih Madri. Mangkin tiang mrika ring ka jagat Kediri Raja. Iya. Jagi pacang nganeh pamarginipun I Patih Madri. Apan yata sira Karyana Madri dateng ing kéné. Santukan. Angwangsulaken kunang sira Diah nganak Ratna Mangali. Badingah lo. Nyén sané ngaranang Dua Agung Istri waliangé. Duh, Patih Madri, duh tabeng wijang. Oh, provokator. Provokator. Ané ngorang-ngorang Diah Ratna Mangali. Bisa ngeliak. Bisa ngeliak. Sing tawangan anakné dosén, koné karuan panakné dosén. Saya ngendan tuh. Tawa sing wong kemo. Oh, gitu. Nah, ada nak ada wong. Dia pati. Nah, ini bisa-bisa aja. Punapi nika sugra titiang ratiang ibu? Titiang mrika ka jagat Kediri Raja, mandeg sapa pajalan Patih Madri kénten. Jani bena Diah Rarung pinaka sisian mémé paling sayang. Apan pangliakan nyi suba madan waget yan kadi rasa. Sinah anaké buka nyai ngidak bakal ngepet kepatihan sira Karyana Madri. Karena jani buka kesaktian nyi lo, petegeh apa bisa nyi. Ada bisa Paksi Agung bisa. Oh. Dini bebuktian. Jani buktian nyi, jani. Tadi apa? Sampun yang ibu sumanang saya ring sikian titiang. Mangkin sampun titiang nyinayang subaktin titiang ring angan yang ibu sekadi mangkin. Yan mangkana lumaris bukita ati-ati. Sira ipun tupi parayu angantekaken yata marikanang Raja Dadi. Terus, terus, Ratu Malunga, bangyang titiang maka kali mrika. Rastiti, rastiti, pajalan titiang Ratu, mangda mabolehan kerahayuan kerahajengan. Ngiring, ngiring, ya. Apa? Nah, napi tuh, Beta? Tapi tuh, napi? Makin lama makin mendekat suaranya. Makin lama makin lewat jamnya. Besok aku harus masuk puskesmas lagi kalau begitu. Lu sopir. Sing perlu vitamin biar bisa ngalih gaé. Bali kui. Bali kui dekorasi. Nah, nah, nah. Bobaning kéné kanti ngrekeh walu natra di gedong, konyang sisiané tedun. Kénak tedun nak kena parencang tu makabehan. Kuda nyai ngelah sisia. Uling purwa désa, daksina désa, pascima désa, utara désa, katekaning madyaning désa. Adi ci ngomong gitu. Gitu biasa dengar. Né ada mangku uling Jumpayah. Aing uli Tanjung Putih. Suba frustasi tingkat dewan. Karena gagal mencalonkan diri daweg niki. Gusti Patih, apa yang harus hamba lakukan, Gusti? Kita melihat begitu banyak para janda-janda muda yang masih berada. Kan itu janda. Hah? Binjak kali. Binjak. San kok kapte labaké. Kemo. Ya. Ya, oh, ya, tapi ngadika. Inggih, inggih, titiang sampun sayaga ngiring pamargin Palungguh Gusti. Mangkin sampun cihnayang pusaka Kediri Rajané cihnayang mangkin. Walu datang itu, ah. Mangkin pitunakna pusaka utama sira, Kriana Patih Daskara. Ngané pusaka Kriana Patih Daskara maguna pitonin jani. Pakulun sira, Ibu Pertiwi muang Sang Déwa Rasa Sakti. Muang Sang Hyang Cidong Mertaning Hyang. Yéki Daskara Maguna minta wala nugrahana. Wipraya mapa kawisésa wala tiga. Pomo, pomo, pomo. Terus, terus. Ini terus, terus. Cek cihnayang mangkin. Laksana pijiran. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Ngiring, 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 ngiring. Melinggih dumun, Ida Betara Karya kénten pidun. Melinggih dumun, melinggih, mangda becik, mangda becik. Melinggih, melinggih, melinggih. Mangké jumujug sang Buddha. Jumujug ring purwa. Ada tayungan bajra senjatan. Yang